To aphrangsi ke don mali, neli ahin pen nanglitum kadokave aphan tame kardom pajir-iklo. Lasi pini ilitum abang hedi, kangnek han mi video abang le ilitum langpon nang. Nanglitum chinilo, non malom ke la nanglitum ajirpi hedi, nanglitum a-ongsopi he, Kaira Timungpi ta social media along ke chethangpik ano tang ho de ho. La-anchot ta kali, alangli tame chethang onglo pu ajoine si album shooting janlo tang ho de ho. Si album anai tum lang tha he de ho. Mai tema, lapu Timungpi ta la nephu akanghon alongle te do thekthe pu alam ta dokok ke ante. Puson kanghon juri nang nephan. Ah, nephu ta acting ke thek sop an ho de ho. Ne kanghon ahok sakhi do nangphan. Lake, lake. Laso nephu ke pacho bai lilo ke. Ne nang sabor vet kai ke ne nangphan. Bai, laso cameraman ta arum an ta paklang ai mati ho. Aphu an pondet si. Ish, nening jangje ong sala. Ne nang sabor vet kai ke ne nangphan. Nang katapri ase angtong puan karjulong. Nara, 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 na, nara. To lasi don mali atum, nanglitum ta la Kaira pen lapen ke la neli favorite a-hero aphan ta nanglitum theklonglo ke di. Lasi nanglitum jan noi comment along pachini noi de ho. Neli ke favorite detlo, neli ke ekdom krephak lo pu tang ho de ho.